Dale, Vamos. Qué lindo. ¿Cómo juega? ¡A la vuelta! ¡Eh, Luca! ¡Luca! Afuera. Mbo'eve dueño sabe. Elia. Eme'ẽ que pase gol, eme'ẽ que pase gol. Mba'e la eréa nde, Franco. Como vos, como vos. Ah, claro que sí. No, ha'égua por derecha. Por derecha ha'égua. Cerro primera. Primera división. Degua primera división. Bien, bien, bien. Buena liga, buena liga. Chiquita. Medio centralendo ya último, ¿eh? Ya una. Dale, muchachos, lo que llamé. Compro la pita, compramos la pita, batería vieja, motores viejos, aire acondicionado viejo, compro bronce, cobre, compramos bronce, cobre, también compramos. Dale, dale, dale. tiene, pero. Batería vieja, motores Está bien, otro compañero. aire acondicionado viejo, Centro Bronce. Por eso me queda igual. Compramos Bronce, Ay, que no me da. compramos la pista, compramos la pista. En este vehículo de propaganda. Acérquese, acérquese, señor, señora, compramos la pista. Compramos la pista. Tranquilo, Lucas, tranquilo. Sigue, ¡eh! Renato Prono. Está re famoso. Este de hoy. Yo tengo unos de mis compañeros que juegan en Flamengo. ¡Lucas! Pero estaba conmigo acá en Paraguay. Ahora está en Flamengo. Ko'ág̃a ikuáma. Hey! Bien, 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 bien. ¡Dale, Gio! ¡Dale con todo! ¡Teléfono! ¡Teléfono! ¡Tranquilo! Respira, Seba. Dale, vuelta, vuelta. Dale. Llegale, llegale. Tres. Lorenzo, ese no es el Lorenzo. Llegó el Lorenzo. ¡Dale vuelta! Vení con la pelota, vení solo. Yo, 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 yo. Johnny. Bien, Lorenzo. Ahí, Lorenzo, ahí, Lorenzo. Media.